Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí sóbse foila agottú Buidongor juan ókkol lói cúru goríyum. Yar baade Mondur bútore ziín niki báiyain ókkol asó, onoráttun endilla átiyaror zorurot foijjé dé óile onorá átiyar ókkol dette asé. Añárar Amirul Muminin Commander in Chief Abu Ammar Jununi sábe, zi Buidongor nojuwan ókkolore Amirul Muminin Commander in Chief Abu Ammar Jununi sábe beca beci nojuwan ókkolore asé endilla átiyar ó diyé dé asé. Tóile átiyar gín félai di diyére, tóile tarár bibi aindor sáte dé asé, tará ki ma bafor sáte dé asé, tará zulumor dé asé cikar boniyére táikke. Aijjó thaim asé, añára héndilla 10, 20 házar, 50 házar foijjonto ehón boni fari dé. Héndilla gorónor mazé báiyain ókkol asé dé asé, juan ókkol asé dé asé. Aijja kessú gorónor óde óde báiyaindor lói kontrek goijjí, muhábbotor faiyí, alhamdulillah, summa alhamdulillah, añárar báiyain sóiyi aramiyotot asé. Beca beci hoctho gorí gorí, beca beci duk gorí gorí, báiyainde Arkanor zobinor izu izu zoñlottún dhólor faní háñsuri háñsuri báiyainde dé asé tuáñralla héndilla gorí átiyar ókkol zaga ba zaga mazé aniyére eredde asé. Tuáñra e átiyarore dóribolla kucíc goró, e átiyarore dóriyére añára Bormar zalem Buddhist íba lói lori diyé óile añára e muckilotún, e zulumottún uddár ói fariyum dé, yián onorár zehónor mazé buzónor nuaiyón niki? Onorár sóoc hoçé giyé dé, ziyán niki añár Amirul Muminin Commander in Chief Abu Ammar Jununi sábe hár thaimor mazé, hár woktór mazé batai didde, tuáñra átiyar dóro. Lekin añár fáisala óilde hár uggúa Rohingya zatir bútore ekkán sóiyi orijinal nizor koumolla, nizor wotonolla, nizor dinolla zan dibolla mujahid boinno dé báiyaindóre hoóidde. Ze Rohingya zati niki átiyar dórer nizor koumolla, tóile híte age no boçédde óite gile tar fisóttu onorá táiba, taré cút gorí di félaiba. Átiyar dóri baade 4-5 mac, 1 bosór híte bana tolok faibolla buli ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army mazé dakél óiye dé, muckilor samna gorá foré dé thaimor mazé híte ki gorér? Átiyar inore félai diyére dái zargói, ze farat der hé farattu ar farar mazé lori zargói, endilla endilla hálot ókkol gorédde asé. Tóile endilla endilla fuain añíyo beca beci lof failam. Arkanor zobinor kessú óde óde fuain fáitar boinne dé, héndilla fuaindór bútottuno dé asé héndilla muckilor samna gorá foribo buli, tóile tará dé asé zaga ba zaga mazé zagói dé asé. Tóile híyanolla hoóidde añárar ziín sóiyi dinolla buli, wotonolla buli, nizor koumolla buli zuddó jihad gorér Arkanor zobinor mazé. Ar héndilla átiyaror mojburi óiye dé óite gile átiyar doiya asé dé Hozorote Amirul Muminin Commander in Chief Abu Ammar Jununi sábe onoráre hár thaimor mazé hoódde. Tóile endilla átiyaror rasta sarare zudi luwa foredde óite gile añí Amanor sáte kontrek gorí aiccó, onorá tó Arkanor zobinot. Assalamu alaikum.